Daat ti agtultuloy a panagbalbaliw ti panawan wano ti maibagbaga a modernisasyon at dadag iti tradisyon a nagtalinaed a sibibiyag ken agtultuloy a mangipaspasimudaag iti pagilasinan wano pakabigbigan ti maysa a komunidad. Maysa ti Rehiyon Cordillera kadagiti addaan iti nabaknang a kultura ken tradisyon no sa dino tunggal ganuat dagiti umili ket bibiyagan dalatta dagiti ritual nga impatawi dagiti nagkauna a kapututan wano dagiti ap-apo. Dagitoy ket saan laeng asimbolo ti napalabas ngem kitdi nagbalin a bagnos iti puso ken panunot ti tunggal maysa. Agundaway ket intay itampok ti maysa a ritual nga aging gaita ket maobserbaran iti Rehiyon Cordillera, particular iti probinsya ti Mountain Province ken probinsya ti Benguet ang naawagan iti Chaues wano Daues. Ti Chaues wano Daues ket maysa a ritual ang maipatpatungpal iti Rehiyon Cordillera kas maysa awagas ti cleansing wano healing ritual. Kadawyan na may patpatungpal daytoy kalpasan ti saan anasaya at apasamak kas iti aksidente, didigra ken kalamidad. Iji Bontoc Mountain Province kinuna ni Mayor Jerome Chagson Tudlong Jr. nga ipatpatungpal na ti Chaues kalpasan ti aksidente kas iti panakabangga ti lugan. Nabangga di lugar yun at mabalin Chaues, Daues na po namin dito ilimi ayabanda niya, ayabanda di ilungag mo di spirit mo nga tinmayag tadi ba naman nabangga ka kas lang nga tinmayag ti spiritum. Tinasaw a ritual ket ipatungpal dagiti lalakay kadwada dagiti tattao a karaman iti aksidente wano dagiti masaknan a pamilya dagitoy. Pasat ti Chaues ti panagparte kadagiti naariwawa nga ayop kasi ti aso, pato, manok, baboy kas daton kinikabunyan tapno iya dayuna dagiti dakas nga ariknaken espiritu gapu iti napasamak nga aksidente. Agpartida ditoy agpartida ti usually ti mabalin ditoy aso or pato dagay nangalawngaw tapno kas lang iadayuna dagay bad nga rikna then spirits nga nangyari because of that because there are times nga no at dati aksidente hangay nga makaturog dagiti victims tayo at iso ti iarami dayo ditoy Daues. Damat laang ti may patungpal akalay afan no sa dino mapandag iti babaket iti nakapasamakan ti aksidente tapno ayaban da ti lengag dagiti individual an na aksidente. Irugida nga ayaban ti spirito wano lengag dagiti biktima manipod iti nakapasamakan ti aksidente paturong iti daduma adiso aging ga maiyawid iti mismo abanay dagiti masaknan. Babaan iti daytoy ket maipanamnama amaayaban ken mayawid ti timmayab alengag ken makaturog anasayaat dagiti biktima. Kalpasan ti ritual nasken nga umelang wano aginana dagiti biktima iti maysa aging gadwa arabii. Masapol Amerika ti balay a nakaipatungpalan ti ritual. Maiparit metla ang amangan dagiti masaknan iti naangot wano na lang si ataraon kas iti lamas wano ikan. Ipunada nga iyanon pa lang umuleng ka, aggress ka pa so usually we close the house di na iaramida na bawal pa iti mangan ti dagay fish dagay naangot lang it is to preserve the kaslangay nga good nga naiwalo-walo taan mo pa nga paangutin ti balay mo tapno sumaya at tapno ada serbina ti iaramid nga kunada. Nasken matlaang nga awan ti matmatnagi ti uneg ti balaya ana kay patungpalan ti ritual gaputan no mapasamak daytoy ket masapol ang maulit manen ang may patungpal ti ritual. Ti Chaues wano Daues ket saan laeng nga may patpatungpal no adda ti na aksidente no di ket mabalin matlaang daytoy ang may patungpal kalpasan ti eleksyon. Sigun kadagiti lalakay iji Bontoc Mountain Province masapol nga ag Daues wano ag Chaues dagiti politiko kalpasan ti eleksyon agsipud ta na
ipukapukaw tinagan dagitoy iti nagduduma adiso rason a masapol nga ayabanda ti espiritu wano lengagda. Ti politiko ngamin ket ada dagiti dakes asasao a naibagbaga kontra iti maysa a politiko. Babaan iti panangipatungpal iti tsaws ket sumaya at ti panaturog dagiti kandidato kalpasan ti eleksyon. Kada kami nga politisyan, kunada, daos ka, malpas ti eleksyon. Naipukapukaw tinagan mo, di ba? Maipukapukaw tinagan mo anywhere in the mountains, in the streets, every part of the ayabanda. Basta nga, ayabanda mo, di lengag mo, ako nada, ayabanda ta, naipukapukaw nagan mo. Iso nga usually we do after the elections. Malagip yupay kadi idi August 18, 2010 o patapulo ket duwa nga individual ti pimusay gapo iti panakat nagtibus ijay banangan sablan Benguet. Kalpasan ti aksidente na ipatungpal ti dawes a pinasatan dagiti lalakay, rescuers, volunteers, dagiti masaknan a pamilya ken kamang ti media. Tapno madalusan ti panunot da, gaputa malaglagip da dagiti bangkay a narik-recover da, manipod iti nakapasamakan ti aksidente. Babaan matlaang itinasaw a ritual ket makid daw ti ipapanaw dagiti dakas nga espiritu iti nakapasamakan ti aksidente. Ken maayaban ti espiritu dagiti pimusay iti aksidente tapno maiyawid iti pagtaenganda ken makatal na dagitoy. Pebrero 7, 2014, sa nga pulo ket upat ti pimusay, pakairamanan ti komedyante ani Arven Tado Jimenez, kalpasan anat nagtinagluganan da abus, ijay nakaga na Talubin, Bontoc, Mountain Province. Kalpasan ti aksidente nang ipatungpal dagiti umili ti Talubin iti dawes tapno madalusan ti lugar a nakapasamakan ti aksidente ken maliklikan ti panakapasamak manen ti aksidente iti nasao a lugar. September 15, 2018, pasado alas 11 ti parbangon, di malapos ti Super Typhoon Umpong iti Pagilian no sa dino kang runaan ang napiktaran ti Cordillera Administrative Region. Maibasar iti datos ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Nasurok sa gasot nga individual, pakairamanan dagiti small scale miner, ti pimusay iti Itogon Benguet gapo iti landslide. Gapo itinasaw at trahedya impatungpal matlaang dagiti lalakay ti dawes ijay Itogon Benguet tapno aggararag ken kidawanda kinikabunyan at dalusan na tinaglugaran ti dakes nga espiritu, dalusan na ti panunot dagiti tattao maipapan iti pupusay ken agyaman kinikabunyan iti impaay na akanayunan a biag kadagiti nakalasat iti nakaamames a pasamak. Saan pa'y laang nga nakabangon ti Region Cordillera ididay di apanawan kat di malapos manan ti may sapay a super typhoon. Agsapat ti Oktobre 30, 2018 ket naglandfall ti super typhoon Rosita. Nang itundamot daytoy iti pupusay dagiti nasurok 20 nga individual no sa dino kaduan kadagitoy ket na-record ijay natunin Mountain Province gapo iti landslide. Gapo iti sibibiyag a kultura ken pamati na ipatungpal matlaang ti ritual a dawes. Iti tunggal kararag, tunggal panagidaton, ken tunggal adang kabayatan ti dawes, maipalagip kada tayo ti naun-uneg a koneksyon iti nagbatan dagiti tao ken ti dagdaga dagitoy. Daytoy nga tradisyon ket mga wits saan laeng nga iti kinadagsen ti napalabas ngem kitdi tinamnama para iti nasaysayaat una na durduras a masakbayan. Iti culture segment ti pagayam yo Bombo Karasakyatan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo Bombo!
babang kinuwani ng pamaday si Pati. Jefe, ano kaanan din siya na ano kaya manong dat mandaw siya. Ay, mandaw siya pa yan, di dati ano kaya nalip